Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi Revista Semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimarinchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. 4 de la tarde con 7 minutos, tenemos información. Ha ocurrido un accidente a la altura de Bujama y lamentablemente hay un saldo de 2 personas fallecidas. Giovanni, los detalles contigo. Muy buenas tardes. Buenas tardes, Fernando. Buenas tardes, Tiffany. Efectivamente, trágico accidente se ha registrado en el kilómetro 81 de la Panamericana Sur. Y como saldo de esto, lamentablemente hay 2 personas fallecidas, entre ellos un policía, un efectivo de la policía de la comisaría Apolo, él, respondió al nombre de Richard Gamboa Asto, y también entre los fallecidos hay una mujer que ha sido identificada como Jocelyn Elizabeth Pozo Carrión. En este fatídico accidente también se han registrado personas heridas que se trata de otro suboficial de la policía. Él ha sido identificado como Luis Lucas Espino. Él ha sido derivado al hospital María Auxiliadora con fracturas en el fémur. Lamentable este accidente. ¿Qué pasó? ¿Se acordó? Bien, te estamos escuchando, Giovanni, nos estabas comentando los detalles de este trágico accidente y sería bueno también conocer, Tiffany, en qué condiciones se ha dado justamente este incidente. No sabemos si de pronto algunos de los vehículos iba a excesiva velocidad. La neblina también podría haber contribuido a este choque. Así es, ¿no? Y vemos las imágenes un poco impactantes de este accidente. Habría también que averiguar si es que dentro de esta unidad móvil que iba a bordo 2 policías y también una tercera persona que es una mujer, tal vez iban a una comisión o formaban parte, digamos, de una comisión, una comitiva de la policía. ¿Nos podrías dar más luces de la Pampachaykullawaychik micro apagaykus ñuqa rimakuchkasqani. Mil disculpas, hemos apagado el micro. Aprendisqam karqa, hinatin apagarusqa, son fallas técnicas. Ahí tenemos accidente de tren, imaynanchik accidente de tren apakurqa, chaytapas qawariykusunchik ya. Central La Oroya. TV 095 de la empresa Apocalipsis, con más de 50 pasajeros que se dirigían de Lima hacia Huancayo. Amigos oyentes, trató de adelantar la línea férrea, sí, en el cruce de Kutov, y lamentablemente pues el tren lo agarró por la parte posterior, lado izquierdo, donde se ha podido apreciar este accidente de tránsito, señora, sí, tránsito. Todo descansaba. Todo descansaba. Todo descansaba. Y de un momento a otro se ha sentido el golpe. De repente, la persona que había al lado mío, lamentablemente la que ha fallecido. Ha fallecido la señora también. Sí. ¿El bus a qué hora salió de Lima, mi amigo? 10:30. 10:30, con dirección a Huancayo. A Huancayo, exacto. Así, señores, son más de 27 heridos que fueron trasladados a Salud de Yauli, La Oroya, por las diferentes unidades móviles de la Policía de Carreteras. También, sí, también llamado, ya hemos hecho llamado a la fiscal de la provincia, por favor, acercarse al lugar para hacer el levantamiento. La vía. Para que puedan hacer el levantamiento de los cadáveres, también liberar la vía correspondiente. Podemos apreciar totalmente cerrado la carretera central en este sector. Pueden apreciar una larga fila que va desde el puente Pachachaca hacia este sector. Esta es la locomotora que ha quedado así también, de esta forma. Pueden apreciar ustedes, ¿no? Por el impacto ha quedado así, ¿no? Inclusive se ha empotrado parte parte de la carrocería, ¿no? Puedan, ahí está, ha quedado impactado, miren ustedes, ¿no? Ha quedado impactado la carrocería de la parte posterior de este bus, ¿no? Donde al tratar de ganar pues el pase del cruce de la vía, ha chocado con la parte posterior, ¿no? Lateral izquierda de este bus de la empresa Apocalipsis. Herida, es una herida. Está levantando la mano, señoras y señores. En calidad exclusiva, una persona herida. Una persona herida, señoras, que estaba pidiendo auxilio. Es una persona herida que efectivamente lo están trasladando a la unidad móvil de la compañía de bomberos para ser trasladadas hacia el Hospital de Salud de Yauli La Oroya. Una persona que es rescatada desde las 4 de la madrugada, señoras y señores. Miren, una persona herida. Ah, la última. Tres fallecidos ahí adentro. Ya. Ahí es la última herida, la última herida. A ver. Última persona herida, señoras y señores. Más familiar ya, se llama Dina. La señora se llama Dina. Dina. ¿Dina qué? Su apellido ya no me contó ya. A ver, la señora Dina. En un trabajo denodado de la policía, la compañía de bomberos está haciendo... Esto le dice, a las 4 de la mañana aproximadamente tuvimos conocimiento que el tren de carga que se constituía de La Oroya para Yauli impactó con el vehículo de transporte público de la empresa de Apocalipsis, como usted lo puede ver en estos momentos. Al momento hemos rescatado 35 personas heridas que han sido evacuadas al hospital más cercano y tenemos conocimiento que en el interior todavía hay 4 personas fallecidas. Entonces es lamentable este hecho, pues, por la imprudencia lamentablemente del conductor. Podría yo anticiparme esto porque el tren sabemos que tiene una preferencia, ¿no? Una preferencia y un frenado de 100 metros aproximados, y lo ha impactado con la parte posterior que venía el bus de Lima a La Oroya. Entonces podemos presumir que esta persona, el conductor del vehículo de transporte público, ha querido ganar al tren que pasaba por ese punto. Efectivamente, ¿se ha identificado ya el conductor? Todavía estamos en proceso de identificación, pero ya tenemos al conductor ya en el patrullero ya, porque está siendo detenido por Efectivamente. delitos contra la vida, cuerpo, salud, homicidio culposo. Wawqillaykuna panillaykuna, claro y claro kaypi uyarikunchik, 30 ganasqa riki nichkan kay kikin policía riki, y 30 ganasqanpi tren hayparamun qhipanta riki chukaramun, incluso chay qhipa punkun chay trenman lliw laqakurusqaraq, laqakurusqa chay laqarayachkan trenpa ñawpaqninpi nariki, chay huk pedazo ahí está, ahí está un pedazo de metal, metal o puerta o ima niswanchik, ahí está un pedazo. Wak pedazo pues takyarusqaraq riki, hatun empresa chaytaqa ruran riki. 30 gana ganarispachik chay empresakuna riki purinku riki kay carretera central riki, chaychik chay pasarukun. Qayninpalla kay Ayacuchopi ay Apacheta lawpi llakiy kachkan, chay Siba wichiykusqanwan kunan tren tawa wañukuy. Arequipapipas igual, Arequipatapas qhawarinchik carro ruparun, bueno, en fin. Accidentekuna llumpayllaña wawqillaykuna, chay señores conductores amaya llumpay chay accidenteta ruraychikchu kaypi qhawachkanchik chayta. A ver, un poquito vamos a retroceder. Tren puytirayakuchkan. May chay, ahí está, ahí está, empresa puytirayaku mana trenchu. Empresami puytirayakuchkan, kamas kayta chiki chukaramurqa riki, kay kamas chawpita aparurqa. Chay apasqanraq kaq riki ya chaypi kaqqa wañukuyña riki, wañukuy. Esta empresa Apocalipsis es una empresa grande, kay qhawachkanchik, es un bus grande. Hatun busmi kasqapas wawqillaykuna, chasisnin kanñachu kay buspaqa. Kamas chaytaraqmi aparusqapas riki chukarusqa chay lawchataraq. Bien, accidentes mana pisichkanchu wawqillaykuna panillaykuna. Arequipapim trailer ruparun paqway llapa iman apakusqantapas paqway truparun, ay chaykunata kaqlla repetichkanchik porque microtam apagarusqanchik, apakusqa micropas. Son fallas técnicas, miles disculpas, wawqillaykuna. Prendichkaqtam ñuqa dejarani, tinchik warmachik apagarurayku, warmam kay ladoypi riki travesachkarqa, qhipiraparqa riki, porque ya estaba todo en orden ya, ya estaba todo regulado, qhiparusqam kaptin chayta. Ya kay kutiykachisaq nispa kutiykachisqaña karqa, hinaptin hukta qhawaritiyqa antes cuenta tukurunchik riki, la habían apagado nuevamente. Bueno, es un chico travieso, pues, warmachakuna hina chayna. Bien, wawqillaykuna, palaykuna, sigue los accidentes, Cañete chaypipas nirqanchik, Cañetetapas qhawarunchikmi. Chaypipas accidente karun nispa riki. Kay Ayacuchomanñataq wawqillaykuna, Ayacuchomanñataq. Kay Ayacuchopipas chaqayriki camioneta moto lineal nisqanwan chocarullan wawqichallay panichallay. Chaysi pasarukun kay Jirón San Martín Tres Máscaras nisqanpi. Chay esquinachapi parqueman huk cuadrallaña chaykunapi chay pasakurun. Chay taxa carropis illanman kasqa huk sipascha rikaw 17 watayuqlla paycha kay pampapi uytirayachkan rikaw kirisqa rikaw wichiykuspan riki takakurullan wawqillaykuna palaykuna. Chaymansi bomberokuna chayamurqa, policía hinaspa yanapakullanmanku kasqa. Ahí está el accidente, ahí está. A ver, pero no se ve, creo, ¿no? Ahí está, ahora sí, ya se ve. Ahí está. Huknin napitaqmiki quedarusqa imagenpis. Ahí está el accidente en Ayacucho. Camioneta y moto lineal chocaron riki kay San Martín y Tres Máscaras. San Martín Tres Máscaras chay uraymi kaw, una cuadra y media prácticamente. Mastaqa ninchiktaq rikaw Cooperativa Santa María Magdalena chay uran rikaw. Chaypi chay chay subidapi chay pasarukun rikaw. Accidentekuna mana pisichkanchu wawqillaykuna palaykuna. Tenemos otro accidente, kay accidente misusiqa algo asinapaq hina wawqillaykuna palaykuna. Imaynanpi, bueno, mana ima accidentepis asinapaqchu, pero kay pasakurusqanwan ya. Huk auto riki chukarusqa riki wawqillaykuna wasiman. Apurawchallamañachik ripuchallachkarqa hinaspa chukarusqa. Tinriki como cualquier accidenteman rin policía hinaspas maleteranta kichaykuptinqa chaypi droga kakuchkasqa huntay huntay valorizado casi un millón de soles, mamallay mama. Chay 1 millón solespa chaninta chay carroman winarusqaku wawqillaykuna, exactamente 960 mil dólares. Mana ni solespaschu, dólares. Casi 1 millón de dólares, entonces solespiqa hayk'ataq son casi 370 mil. Achachallaw ya entregaykun accidentepi. Manachu kay accidente kanman karqa, ni musyachikunmanchu karqa chay drogata qhipikuykuspa chay auto purisqantaqa. Pima mayma musyanqa rikaw. Es un, como cualquier pues tránsito. Nischayna, como cualquier tránsito. Pero kunanqa chocaron, policía rin riki auxiliaq. Seguramente chay carropi riqkuna riki takapakusqa, sunsuyasqa ima karqa, chaychi auxiliota necesitarqa. Aw. Y chaymantaqa ima pasarukun? Chay policía rin auxiliaq tarirun drogata. Casi valorizado casi 1 millón de dólares. 1 millón de dólares chanin chay droga. ¿Qué tal? ¿Qué tal narcos? Chaymi asiypaq hina riki hapirachikun riki chay accidente kasqanpi. Mana accidente kanmanchu karqa ni musyachikunmanpaschu karqa. May pasarukun nichkarqanchik? Santa Anita lawpi. Exactamente callenta mana niykullawanchikchu. Yaqa lliwtam Santa Anitataqa riqsinchik, pero hatun llaqtataqmi riki, Santa Anita distrito, es distrito Santa Anita. Mas riqsisqaq como su óvalo Santa Anita, chaywan puntamanta riqsisqara riki. Kunan óvalonpas chinkarunñataqma. Así están los accidentes, wawqillaykuna, pallaykuna. Ya. A ver, Mas willakuy riki wawqillaykuna palaykuna puro kunan tutapaq accidentellañachus. Imañama kay accidentellañaqa. A ver, tenemos aquí otro fenómeno. Bueno, mana chay fenómeno richkaspa tayta Vladimir Cerrónmanta rimachaykusunchik. Aquí vamos a poner su foto de Vladimir Cerrón. Paymi que Tribunal Constitucionalman presentakuron rikaw. Chaypiñayá resolveruchunku nispa riki. Cada ima casopas tribunalman richkan rikaw. No sé si tribunal sayapakunqachu, atendiykunqachu imaynaya. Pero chaypi riki iskay habeas corpus nisqan kachkan kay tayta Vladimir Cerrónpa presentasqan. Yachasqanchik hina payqa riki ñam sentenciasqaña maskasqami kachkan. Aw, hinaptinmi incluso burlakamun riki aw chay clandestinidad nisqanmanta. May justicia atiwanchu hapiwayta nisqa kimsa killanmantachus kaqlla publicamurqa. Ay, la justicia no puede, pero ninkutaq riki no. Como kunan poderpi kachkan mama Boluarte está en el poder, chayrayku miki mana atichkankuchu hapiytaqa, chayrayku hay poder pues. Protegichkanku miki, pakachkanku miki, altos mandos del gobierno nispataq ninku rikaw. Chaynata nichkanku wawqillaykuna palaykuna. Ciertochu chay? Imaynaraq. Porque manam cierto cierto niswanchu o manam niswanchu porque manamiki riqsinchikchu wiraqochakuna ciertochu pakanakunku. Kanmanpas chika, quién sabe, kanmanpas chika chay pakanakuy rikaw. Chay octubre 2023 nisqanpi sala de apelaciones chaypi riki tariykurqa huchayuqmi kanki chay aeropuerto o aeródromo Huanca nisqantaqa mana allinta ruraykullarqanki, así que tienes pena privativa de libertad de 3 años, kimsa wata, suqta killantin uchku wasipi tiyanaykipaq nispa sentenciaykullanku tayta Cerrontaqa. Pero pay hawka pakarayakuchkan wawqillaykuna palaykuna. Hawkam pakarayakuchkan uchku wasipi mana tiyanchu. Uchku wasipi manam tiyanchu, payqa pakarayakuchkan huk lawpi. Maypiya, chaypiya pakarayakun, pero igual pakarayakuchkanma. Ahí está pues el asunto. Bien, chaynallataq riki, chaynallataq, a ver, tenemos otras información, huk willakuykunapas kachkan. Alineación planetaria, imataq chayqa? Ima hanrataq niswanpas wakinninchikqa, mana yachaywanqa. Chaskakunami kachkan altopi riki, hatun chaskakuna, chaynataq riki planetas nisqankuna. Ahí está pues planeta, ñuqanchik kachkanchik planeta Tierra, riki, kachkan Mercurio, Venus, Júpiter, Saturno, Urano, Neptuno, Plutón, chaykuna riki. Chaysi wawqillaykuna palaykuna kay hamuq junio killapi, ña hamuchkanña riki, kay huknin semanallataña, chaypi desfilaykunqaku riki kay planetakuna, formachakuykunqaku. En columna a cubrirse, nispa. Imaynataq chayqa chay planetakunaqa runa hinachu chay formakunqa? Manayá, manayá runa hinachu formakunqa, sino queqa según chay purisqanman hina, chaytami movimiento de traslación ninku, chayman hina riki wawqillaykuna palaykuna, justamente kay kimsa punchaw, tawa punchaw junio killapaq tupamuchkan de que kuskanchakuykunankupaq riki. Chay alineación planetaria nisqan kanqa kay punta kaq junio killapi. Chaypi riki incluso killapas ancha rupariq kanqa. Rupariq nichkan o kanchariq nisunchik, porque mana killaqa rupanchu, kanchariq. Kanchayllam kanchan killaqa. Anta ancha kanchariq kanqa. Chay fechapaq, claro, hayninpakuna kancharirurqa riki, pero kunanqa ñamiki ña ñamiki tikrakuchkanña riki, hinaspaqa ya chay killapaqa o chay punchawpaqa kaqllariki ya va a estar en cuarto creciente ninkuchu chaynapiña riki. Chaymantaqa luna llena ninkuchu chaypiña tupanqa. Son fenómenos atmosféricos. A ver, mayqin planetakunataqsi chay formachakuykunqa en columna cubrirse niq hinaraq. Tierra, Mercurio, Marte, Júpiter, Saturno, Neptuno y Urano. Hayka planetakuna kasqa? Kimsa, tawa, pichqa, suqta, qanchis planetas, mamallay mama. Killantiqa, killantinqa qanchis maschanña, yaqa pusaq planetas. Entonces, chaytam nichkanku wakin qhawaqkuna riki, señaschachiki chayqa ima señasraq nichkanku. Ima ima mana allinraq hamuchkan nichkanku, tupachichkankuña, son señas. Anki chuya qillqapi ninmi, chaskakunata, tukuykunata señaspa quyki niq hinam kachkan. Bueno, chayman hapipakunku, mana yanqapaschu. Entonces, alineación planetaria hamukuchkan wawqillaykuna palaykuna. Chay publicasqa kachkan riki portal Star Walk nisqanpiraq, mama. Está publicado, kay Star Walk. Chay nichkan riki, rikukunqas kay planeta Venus nisqanpas, pero ichaqa manas kuskanchakunqachu. Es un fenómeno solar, cósmico, planetario ninku riki, Mana ñuqanchik astrónomochu kanchik, pero sí yachanchik un tumpata riki, de que formakun riki kay planetakuna, qhawaqkunaqa qhawanqaku, tupunqaku, estudianqaku nisunchikña, porque mistiykuspa nisunchik, es un materia de estudio. Estudianapaq chaykuna, son fenómenos pues. Kayna fenómenokunaqa mana así nomasllaqa kanchu riki, tiempo en tiempo riki wawqillaykuna, tiempo en tiempo chay fenomenokuna. Kunanmantaqa riki, en qué tiempo ya volverá a ser pues otra alineación planetaria. Tenemos que suyarinanchik wawqillaykuna, suyarinanchik. Vienen alineaciones planetarias. Yakuchatatam upyachaykuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kunkapas chakintaqma rimasqa riki aw. Ñam kunka allichakuruchkanña ya. Hukaqnin programatam aparisunchik kallpawan qaparispa al estilo rimariyninchik riki. Pero por lo pronto suavichallawan pacienciachallawanraq ya. Arinama kayna fenómenos atmosféricos nisqankuna kan, fenómenos planetarios, fenómenos cósmicos, fenómenos interplanetarios, imakunawan sutillankupas rikaw, chay ciencia apaqkuna rikaw. Kaynakunama kan. Aw, qhawaqkuna yachaqkunapaq, pero wakinninchikkuna ni cuenta. Formakuchunpas amapas, alineakuchunpas amapas, que me interesa a mí, ñuqanchik ni kasukachanchikchu rikaw. Así pues, Chaynachu icha manachu. Pero wakiq qhawaq kanta mari punta awilunchikkuna chaskakunata qhawa qhawaykuspa kayna fenómenos o alucinaciones planetarias chaykunata qhawa qhawaykuspa kunan wata allin wata kunan wata mana allin wata kunan wataqa kawsay rurunqa kunan wata tuna timpu kunan wata guindas timpu kunan wata durazno timpu chayna rimaymi aw son fenómenos pues. Bien, kay fenómenokunamanta rimaspaqa rimarisuntaqya kay chirimantañataq riki aw. Ancha chirim yaykuykamun kay hayninpa semanamanta chaymi chay chiri yaykuykamun para parachakunas wichikacharimuraq chaykunapi. Yaqallam ñuqatapas aparullawan kay riki gripe, bronquios chayña quruwan. Estamos recuperando, gracias taytanchikman riki aw. Ñam recuperakurunchik ña sí, pero hay que cuidarse un poquito. Llumpay chiri wawqillaykuna pallaykuna yaykuykamun qasa haynin semanata, qasa. Yaykuyramunñam qasa. Ñanqanchikpiña. Ahora ya estamos en la cuarta ola. Chaynampataña nisunchik. Chay olakunaqa chay covillawanma chay piste unquy chayllawanma. Primera ola, segunda ola, yaqa chaynas kunanpis kachkan kay ola de frío. Chiriña kayqa manaña chay piste unquyñachu. Pero kay chiriwantaq piste unquykunapas rikurimuchkantaq riki gripe, neumonías, broncopulmonías, chaykuna mana waqaychakuykusqaqa riki chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay semanata yaykuykamurqaña y kay semanatas paqarin lunes, martes chay chaymanta ancha qasa yaykukaykamunqa nisyu nisyu qasa, ya viene la cuarta ola de frío nichkanku porque chay primer ola de frío chayqa tumpa chirillaraq yaykumunqa chaymantaqa segunda ola nisyu chirichaqa hayninpa tercer ola yaykuykaramun anchata chiriykaramurqa manam oficinapipas qunirinañachu kaq. Ahora ya viene ya la cuarta ola de frío chayna hamuchkanqa riki cuarta, quinta, sexta, hayka olapas hamukunqachiki. Imaynanpi ola porque kay wayra miki yaqa lamar quchapa lapukuynin hina hamun chaymi chay olawan sutinchasqa. Aquí no estamos hablando del COVID chaymantachu rimachkan, sino estamos hablando del olaje de frío ninku riki ola de frío o olaje de frío ninkutaq huk rimaypiqa riki. Pero kay chiri wawqillaykuna pallaykuna lliw kay ñuqanchik lawta costa, sierra, selva, sierra Andes y selva. Ay, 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 sierratapas yuyarusqaniraqma. Andes, manam sierra kanchu. Costatapas igual, wak Lima lawkunatapas maqtachata chirikuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay semanata chiri yaykurun Lima costa lawta. Y ñuqanchik lawtapas kay Andes lawtapas igual chiri yaykukaykamun ancha anchallataña. Y chaynañataq kay yunkatapas, yunkatapas chirikullachkansi wawqillaykuna pallaykuna. Pronostica intenso frío, ráfaga de 50 kilo hasta nisyu wayrachantinkunaraqsi pukuchaykamullanqa nichkantaqmi riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que paqarinmanta, paqarinmanta ya selva centro, selva sur, Andes y costa afectasqa kasunchik ancha chiriwan wawqillaykuna. Yunkataqa manam ancha chiriqchu kunanqa yaykuchkansi chiri. Ciertochu maykamaya chay kakullan chay nisyu chiri yaykuykuynin yunkapi kaqkunacha yachanku porque yunkaqa riki sangre caliente nispatan paykuna qalalla kakunku riki llumpay quni kasqanrayku. Y pero kay chiri yaykuykuptinqa seguramente sintillachkankuña riki chirita riki porque nichkan riki ráfaga de frío o olas de frío ni chaysi yaykumuchkan kay yunka lawtapas todo prácticamente todo nisunchik ya mayqin lawkuna Madre de Dios, Ucayali, San Martín, Loreto kay ñuqanchik sutinchanchik ñuqanchik kay yunkanchikta riki Selva Central y Braem, Braem chaykunatapas chiri yaykuchaykullachkansi nin wawqillaykuna paykuna. Incluso nichkanku waqaychakuychik ya raktachatay pachakuychik protegikuychik ya yanqañataq mana protegikuspaqa ñuqallayna piste imarachikuwaqchik. Manam chay covidñachu kunanqa sino queqa chay chiri unquy ya. Hinaptinñataqmi kunanqa hukaqnin niykamunqa ya volvió el COVID nispañapas rima imachkanmankupas podría pasar, ¿por qué no? Pero ichaqa este kan vacunakuna, manam vacuna COVID nichkanichu, son hay vacuna de neumococo, creo, ¿no? Imaynach haykayna chay protegikunchu imaynach, pero watan watansi chayta churachikuna ninkutaq riki. Eso aparte, ¿no? Eso no es vacuna contra el COVID, es vacuna contra el neumococo o contra la neumonía, ninku. Chay vacunakuna churachikuypiña kachkanku, wakinninqa, wakinnin chaytan churachkanku. Ama riki chay neumococo nisqan chay virus yaykuruspa pulmonchanchikta unqurachinanpaq riki, aw. Ah, qué tal frío, qué tal olaje, wawqillaykuna panillaykuna. Selvapas, yunkapas chirinampi, centro sur chirinampi. Puntataqa wak yunka lawkunamanqa manam ancha chiriyaykuqchu niqkumiki. Tumpa tumpachallan riki kay selva alta nisqankunapi yaykuq. Kunanqa yunkamanpas yaykuchkanña riki chiri nichkankutaq. Seguramente kay punchawkunapi reporte kachkanqa riki, hayka chiris yaykuchkan kay yunka lawman, vientos hasta 50, 45, 40 kilómetros por hora. Chayna piña piñakuyninyuqraq chirichata apakachachkan riki. Entonces, ima niswantaq kaypi? Waqaychakusun. Chay niyllañami kaw, imataraq hukta niswanchik. Waqaychakusun yachay chirichamanta riki wawqillaykuna panillaykuna. Mana waqaychakuspaqa unquy marullaswanmi kunanqa nishutam unquchikuchkan kay chiri piste unquy, Ñuqallaypis sintirunima chaymi willachkaykichik riki. Hay que cuidarse, hay que cuidarse. Tratamiento ahí mismo, ahí mismo tratamiento. Mana chayqa ratuchallam pitititirusuanchik. Pitititi ninchikmi kaw. Wallpa manachu kunkankuchuta pitititi. Chayna rusuanmi. Chaymanta wawqillaykuna panillaykuna kay climamanta rimaspaqa kay Punopis ancha llakiypi kakullachkanku. Imaynanpi astawanqa chay Titicaca quchas chakikuchkan. Semanachallapi, iskay semana ninkayku, iskay semanallapis 7 centímetros nisqantan chakirun. A ver, 10 centímetros, sí pues, regularcito, regular 7 centímetros nisqanta y chaynalla chakinqa, chakinqa, chakinqa nispaqa kay Titicaca qucha chaki imarunqachá nispa nichkanku wawqillaykuna panillaykuna. Está bravo la parte del lago Titicaca, ancha llakiypi kachkanku kay Puno lawpi wawqillanchikkuna panillanchikkuna kay nishu chiri yaykuykuspa mana parayaykuykuspan kay qucha chakiykusqanwan, porque chiripas puntaqa apachata chirikullachkan riki wawqillayku pero yakupas chakichkantaq riki chay hatun qucha riki chay Titicaca nisqan chakikuchkan riki. Punchawsi riki nisyu nisyuta rupakuchkan riki punchaw, ari punchawqa rupanman ñaqapas. Altos niman qispirqani hacer arreglo de las plantas tin nisyutama rupachaykamuchkarqa riki. Kay Titicaca nisqantaqa yachasqanchik hina wawqillaykuna paniykuna waqaychan riki iskay llaqtam riki. Utaq nisunchiktaq iskay llaqtam beneficiakun Bolivia y Perú riki chay chawpinta riki lindata churarullanku riki. Kay chawpimanta kay hanay lawman Perú, kay uray lawmanñataq Bolivia nispa riki. Tinqa 7 punchawpi 7 centímetros desde 13 de abril chaymantas minusyachkan, minusyachkan, chaqay chay lanchachakunapas manaña Titicacama yaykunñachu niskanku riki. Chayta nin riki kay tayta Sixto Flores Sancho, jefe regional de Nacional Meteorología y Hidrología, SENAMHI, Puno. Manam parakuna karqachu, ari kay qaynin parakuna kaytaq karqa, pero mana suficientechu riki Puno lawpaq riki. Kay ñuqanchik lawpi misuq para nishu nishuta riki hasta aminanchikkama chayaykamullarqa. Pero wak Puno lawtaqa mana riki wawqillaykuna panillaykuna. Paraytaq pararqa, ari manachu kay Semana Santapaq yanqaña paraq kakuchkan anchay. Pero no ha sido suficiente, nichka, mana suficientechu karqa riki. Porque chay yakuta upianku, chay yakupi challwanku, chay yaku ancha anchata waka Titicaca muyuriqpi kaqkunata riki yanapan, chay yakullawan kawsanku. Ahí están los uros, los islas flotantes, ¿no? Ah, ahí está los islas flotantes, los uros, uru llaqta, chayna rasaya paykuna uru, mana uru uruchu riki ay maqta uru mana chaychu, ¿no? Uru nin riki una raza, ñuqanchik quechua ninchik, ah, más o menos chay. Son aymaras, son uros, son quechuas, ajá. Entonces chaywan tupan. O son masiyengas, no masiyengas, ah, chay riki, oh. Entonces los uros, huk raza wawqillaykuna panikuna, mana yachaqpaq riki, wakinqa riqsinkichikpaschik. Quizá chayarqankipas, algún día tenemos que llegar a los uros, pues, a hacer turismo. Entonces, wawqillaykuna panillaykuna, chay urukuna yachan riki yakullapi. Paykunaqa chay totorallawan wasinta ruwakunku. Totoralla pison, yaq colchón hinaña chay hawallanman watan watan riki tallichkanku totorata yapachkanku, chay hawanpi wasin kan, chay hawanpi as allpachata rumichayaqkunanayku chaypi yanuchakunku, mana incendio forestalkunas kanchu chaypi, ¿no? Porque rupaspapas rupan pislallata. No sé si habrá habido incendios forestales en los uros, pero chaymantaqa cuidakunku, riki. Especial cocinanku kan, mana riki chay totorakunaman haypaq riki, sansan wichispapas mana chayman haypananpaq hina especial cocinachanku kan. Ahí están los uros. Wakiqkunapas, ay, manam chay urukunalla chaypiq kachkan, sino hay también otras razas. Otras razas chaykuna kachkanku. Ancha llakiypi nispa. Willakamullanku wawqillaykuna pallaykuna. Ay, kay ñuqanchik lawmantaqa kuchukisera chaykunamantaqa haykapi rimarisunpas, porque chaymantapas kachkanña amenazas rikaw. Hay amenazas. Maytapas mana yakuyuqpas quedarunqa Ayacucho llaqta. Corta imaramunqakupas. Corta imaramunqakupas. Porque hay paruqkuna kachkanku rikaw. Mana atindichkanchu gobierno regional. Mañakusqankuta hinatin paykunaqa parukunamanña yaykuchkanku, incluso ñawinchachkarqani rikaw, porque en realidad riki mana sumaqta ñawinchaykunchikchu. Necesitamos información más veraz. Chaypi nichkan rikaw, según informes creo, amenazan con cortar canal nispachu chaynakunach kachkarqa. No, porque así mana atendinchu gobierno llaqtanchik hinatin chayna llaqta rikaw piñakunchik rikaw, piñakuña kanchik. Aquí está, continuamos con hora de frío. Mamallay, mama puñuña sueño hapiwachkan. Ahí está, quinto friaje nichkan, mana ni cuarto llapiraqña kachkasqani. Según Senami, aviso meteorológico 131, ya estamos ya en el quinto friaje. Ya está. Kay Brasilwan tupaq, kay Boliviawan Brasilwan tupaq kay Madre Dios, chaypis riki alerta roja rikaw. Ah, chaypi kakuchkan alerta roja. Chaymanta wakiqkunapiñataq kay yunka kachkan alerta amarilla, alerta naranja. Ahí está, hasta las alertas tenemos, ¿ah? Entonces, paqarin mincha, o sea, kay semana nichkanchik, kay semana va a ser decisivo. Ah, waqaychakusunchik ñuqapas colchonniyta apakusaq llamkayman, chay waqtapaykus chayllaman llamkanaypaq. Aunque no se puede, pues no se puede. Chiqaptapuniqa mana chay yanqa rimayllaya. Mana atisunchik imaynata waqtapaykus colchonpiqa atenderunqa. Pero sí tenemos que protegernos, protegekunanchikmi imanasunman. A ver, ¿qué más tenemos para terminar programa del día de hoy? Porque ya programa Chávez. Ah, Jorge Chávez. Aeropuerto Jorge Chávez ña kachkan ya en 80%, iskay chunkallaña tukuchallaña faltachkan tukurunankupaq. Chaysi que kay wata tukupaykamaqa imaynatapas tukurullanqaku, ya estamos mayo ya, mayo tukupaykuchkan, ya está a 80%. Hinaptin nichkanku riki chay musuq aeropuertopiqa makakunqa 120,000 empleos riki. Claro que es todo tipo de empleos Limapi kaspaqa chaypi llamkayta riki maskapakuyman, maskakullayman riki. Pero ñuqanchik kay Andes lawpi Ayacuchopi kasqanchikrayku no vamos a ir a buscar. Pero si alguien quiere ir a buscar allá trabajito, porque ancha kay remodelación del aeropuerto nisqanwanpas karqan trabajo, había oportunidad de trabajo, ñuqata kay programata qayamuwarqa, a ver si tienen alguien su maquinaria, su Mac, todo, vamos a dar facilidades. Si alguien quiere trabajar, algún especialistas, nispa willaytaq willallawarqa, como bueno, huk iskay riqsisqata riki, a ver si tú quieres ir tal, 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 riytapas munarqakuchu. No, mañay chay aeropuertoqa, allá Lima es complicado. No es como aquí en Ayacucho, Ayacuchopi chay empresakuna munasqankuta rurakunku riki. Pero allá dices bien controladito. Horapas horas, punchawpas punchawsi. Y chay contratapas contratas chayta respetanku apiqa. Chaymi ancha kay Ayacuchomantaqa riyta munarqakuchu pipas llamkapakuq. Porque mañachkarqaku chay fechakuna. Ya iskay wataña pasaron, necesitaban maquinistas, necesitaban perforistas, especialistas, incluso maquinantin, camionetantin llamkapakunapaq karqa oportunidad. No querían ir, mis contactos, a lo menos los amigos no querían ir. Ya, kunanqa hamuchkan riki ya chay tukupayninña riki, ya está en 80% de avance nisqa, ¿no? Hinaptinqa 80% de avance kaptinqa chay tukurunqa hinaptinqa va a haber nuevos empleos. Toda clase de empleokuna porque kachkan riki nichkan imakunam va a haber un supermercado ima chay aeropuerto ukupi. Taxikuna chay ukullaman yaykunqa. Va a haber nuevos taxistas, taxistas aeroportuarios riki, ama chay asaltokuna kananpaq. Chaypi atendeqkunapa riki, café servikuq, galleta rantikuq, ima rantikuqkunapas ahí van a tener su puestito también, boleteros de diferentes empresas de transportes. Así que va a haber más de 120,000 empleos nichkanku. Chaynata riki tayta ministro de Trabajo Daniel Maurate rimapakuchkan riki, va a haber nuevos empleos. Primer año de 2025. Kay 2025 paq, o sea, watapaqsi ya qallarinanña, anki kunan wata mana atispapas kay musuq aeropuerto llamkayta. Chaymansi kanqa mudanza riki, mudanza también va a haber del antiguo aeropuerto. Chay punta aeropuertopi kachkan chay torre control, chaykuna chaykunatas astanqaku riki. Imachankunapas astakuspas ripunqaku chay hukninmi, chay huknin antiguoqa imallañay kanqa riki, servirá pues auxiliar, no sé, de algo servirá pues, ¿no? Imapaq sirvikunqapas, imatay piensachkankupas riki, desde Corpac con este nuevo terminal, chay nuevo terminal llapiña riki imapas kanqa atención riki, kaqlawmi waklawmi chawpiñataq riki tránsito. Mientras que antiguo, no sé, imapiya sirvikunqapas antiguo. Seguramente servirá de algo pues. Bien, wawqillaykuna panillaykuna, ahí está. Aeropuerto Internacional Jorge Chávez, moderno aeropuerto. Iskay avión anka pawanayuq kanqa. Kunan kay actual aeropuerto chullallamiki. Huk kanqa especial internacional, posiblemente hukninñataq kanqa nacional. Y un auxiliar, auxiliarninpas kanqaraqtaq. Para emergencias, pues, ¿no? Imapas emergencia imapas kanqa chay auxiliarninta pawacharinqa riki. Chaynatam nichkanku, va a haber tres campos de aterrizaje y vuelo nispam nichkanku riki. Qawasunchik wawqillaykuna, qawasunchik chay tukuchaykuptinkuña riki. Bien, wawqillaykuna panillaykuna, kaykamalla rikarqa kunan kay tutapaq programallanchik, a ver si tenemos noticias internacionales, sí. Rich, ataque ruso chaymantaqa rimarqanchikña. Hamas igual en Israel, chaytapas ña qayna punchaw willarqaykichikña, sigue la guerra. Guerras mismirikuyta munachkan, ñas armakuchkankuña chay bombas nucleares, atómicos o ima sutiyuqkunaña sutinpas chay musuq bombakuna, chaykunawansi armakuchkankuña. Chay wiraquchakunaqa kay guerramanpas haykuwaswanchik. Bueno, taytanchiktaña mañakusunchik ama chay munasqanku qispirunanpaq riki. Porque atiyrayku munasqankuta ruwayta munanku kay wiraquchakuna. Por el poder, por el dominio. Y mana ñuqanchik chaykunata permitinanchikchu. Chaypaqmi comunidades campesinas, llaqtarunas, quechuas, aymaras, pueblos amazónicos, kay Perú suyupi, huk law suyukunapis kachkan chayna pueblos indígenas nisqankuna, anchaykunam sayapakunanchik ama kay misti wiraquchakunapa munasqan qispinanpaq. Tiene que ser así, pues. La resistencia de los pueblos. 200 años, 200 años, 500 años, 500, 600, 700 años de resistencia indígena mana tukunanchu. Llaqtapim kachkan atiy wawqillaykuna paykuna chay munaysapakuna ama munasqanku rurakurunankupaq. Munasqankuta rurarukuspañataq ñuqanchikta yanqaman qaykuykullawaswanchik. Ah, esa gente son capaces de todo wawqillaykuna paykuna. Ima runakunachik kunan atiypi tiyakunkupas munasqankuta ruwakunku. Ah, son bravos. Bien, chaykunamanta hamuq programakunapi ñawinchachkasunchik, ama yariki manchan manchanllaqa astawanqa. Bueno, cualquier noticia, cualquier información, publicidad, spot, imapas, wawqichalay panichallay, bueno, kay programanchik kachkan listo challaña rikaw. Y manaña kunanqa cortasunchikña chaqa nichkaykichik rikaw, manaña cortasunchikña, a veces cortaq kanchik, mana riki a veces FM kaptinqa rikaw, no hay FM, por lo tanto allá no había programa, ya no, ahora no hay FM o no hay FM, igual estamos ya. Wawqillaykuna panillaykuna puntaman willakuyninchik rimariyninchik lluqsirichkan. Chayna kanan riki karqa rika puntamanta chaynata munarqani, pero manaya riki atirqanchikchu rika, pero ahora sí, kunan esoqa riki ya yachankichikña. Estamos ahí al día. Sapa punchaw willakuykunawan. Ari kaynatam tukupayninmi chayaykullarqa kay revista semanal rimariyninchik programallanchik, ya prácticamente 8:23 de la noche. Ah, tenemos también aquí, tenemos un último aviso. Dice: camioneta robada. Cuatro delincuentes roban a mano armada una camioneta Hilux 4x4 en Muyurina a las 5 de la mañana el día 20 de mayo. Jainín para acá. Chay sería que recompensa kanja por la camioneta. A ver qué placa es. La camioneta V 7X 701. A ver, pipas maypas rikukullankichik, hinaspa kay programata qayakamunkichik, kay talpim, wak talpim camionetaykita rikurulani nispa dueñonman willaykullananchikpaq rikaw. Chay mana allinkunapas camioneta suwakuypitaqma. Hay que apoyar, hay que apoyar. Apoyanakunanchik kay maskanakuypiqa rikaw. Ima hayka sasachakuy kaptinpas, ahí estamos para apoyarnos. Chaypaqmi kay programanchik chinkachikuy kanqa, ima sasachakuypas kanqa, suwachikuy kanqa, ahí estamos para apoyarnos. Kaqkunan camionetata suwarusqaku rikaynima 20 de mayotaraq, ahí estamos buscando también la camioneta. Estamos también compartiendo, compartichkanchik riki. A veces maquinanchik perdiykuy sasataqya. Aw, porque quizás único material de trabajo chay mana allin hamuspa camionetallanchikta aparapuwanchik, suwarullawanchik y chayqa mana allinchu rikaw. Entonces mejor ayudarnos luego maskaykunanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, ahora sí, a ver si hay alguna noticia de último minuto. Cha último minuto ima willakuypas chayaykaramun. Igual ha llegado a fallida explosión de motor aeronáutico de SpaceX, culmina en gigantesca explosión. Raptor 2 de la empresa aeronáutica SpaceX, chaypas último minuto willakuy chayaykamullan. Bueno, chay qullqisapakunan chay motornin riki chay máquina chay hatun hatun máquina ruwasqanku chay chiki mana funcionachkanchu riki, atichkanchu funcionayta. Son fallas técnicas riki, ruparon riki, en vez de funcionananta. Son casos que pasan, pues, ¿no? Bueno, como paykunapaq qullqin kakun seguramente allichaykunqaku riki, chaytaqa allichaykullanqaku riki. Bien, kunan Jesusqa aviachakusaqña ripuchakullasaqña. Gracias wawqillaykuna pallaykuna uyarillasqaykichikmanta. Nos vamos. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.